אנחנו עדיין עומדים במבחן, השנה עמדנו במבחן ענק. לפני קצת יותר משנה התברר לנו שאיראן הולכת להכין פצצות אטום כדי להשמיד אותנו. זה לא אמירת סרק, זה לא ספין. אם לא היינו פועלים, שהיום יום העצמאות הזה הוא שונה. הוא שונה, משום שהוא בא אחרי שנה שבה אתגרנו את ההיסטוריה. הקמת המדינה לא הפסיקה את ההתקפות על העם היהודי. ההתקפות האלה נמשכו. הדבר שהשתנה זה היכולת שלנו להדוף אותם. ואם חשבנו שאחרי השואה האנטישמיות הזאת תרד מן העולם, היא לא יורדת מהעולם. היא לא ירדה מן העולם במשך דורות. היא גם לא צפויה לרדת. מה שהשתנה זה היכולת שלנו להדוף את ההתקפות עלינו. והיא באה לידי ביטוי בהקמת המדינה, בהקמת צבא הגנה לישראל, בהקמת זרועות הביטחון שלנו. והיינו צריכים כמובן לא רק להקים מדינה, גם להקים כלכלה, ולהקים אוניברסיטאות, ולהקים בתי חולים, ולהקים... כל זה הקמנו, אבל אנחנו עדיין עומדים במבחן. השנה עמדנו במבחן ענק. לפני קצת יותר משנה התברר לנו שאיראן הולכת להכין פצצות אטום כדי להשמיד אותנו. זה לא אמירת סרק, זה לא ספין. אם לא היינו פועלים, בעם כלבי ובשאגת הארי היה להם פצצות אטום, וזה התחלת הסוף של העם היהודי. והיינו מוכרחים לפעול. אנחנו שינינו לא רק את המזרח תיכון, אנחנו שינינו את עצמנו. כי אנחנו עושים דברים שאף מדינה לא חלמה לעשות. וגם אולי אנחנו חשבנו שבוויכוחים הפנימיים בינינו לא יהיה לנו את הכוח לעשות את זה, כי זה מה שחשבו אויבינו, והם טעו. וזה הטייסים וצוותי הקרקע, זה גבעתי. זה כל השאר, כל מה שיש בתווך. העם הזה קם, פשוט קם, באמת קם כלוי ונלחם כארי. וזה נותן לנו תקווה גדולה, כי דבר כזה ברמה העולמית לא היה. אני רוצה לברך אתכם מעומק הלב, מעומק הלב, וגם להודות לך מירי שאת מתגייסת למסיבה הבלתי אפשרית הזאת שנה אחר שנה. אתה יודע איך אנחנו קוראים למבצע הנוכחי? על שמך. שאגת הארי. אמרתי, אני רוצה משהו שמבטא את מה שאתה ביטאת ואת מה שאתה מבטא. אני לא מגזים, אני לא מספר לכם סיפורים. שאגת הארי, בת גיבורה, לא יודע אם אתם יודעים את זה. גיבורה ממש. שעמדה בקו האש, הייתי במקום וראיתי אותה. לאחר הפעולה ראיתי מה שהיא עשתה ופגשתי אותה. גיבורה. Anda kembali di Breaking News, pemirsa. Iran kembali menutup Selat Hormuz karena blokade laut oleh Amerika Serikat. Bahkan Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengancam akan melanjutkan perang jika tidak ada kesepakatan hingga Rabu. Setelah 7 pekan ketegangan di Timur Tengah, Iran akhirnya membuka Selat Hormuz selama gencatan senjata antara Israel dan Lebanon. Namun, kurang dari 24 jam, Selat Hormuz kembali ditutup karena blokade Amerika Serikat. Dilansir dari media Yordania, Roya News English, jubir markas besar Pusat Hatam Al-Anbiya, Ibrahim Zolfagari, menyebut Selat Hormuz telah kembali ke keadaan semula. Selat Hormuz akan tetap ditutup selama Amerika Serikat memblokade kapal-kapal yang berlayar di selat tersebut. Presiden AS Donald Trump menyebut blokade militer Amerika di Selat Hormuz tetap bertahan sampai kesepakatan AS dan Iran final. Bahkan Trump mengancam jika tidak ada kesepakatan dengan Iran hingga Rabu, pertempuran akan berlanjut. If you don't have a deal by Wednesday when the ceasefire ends, will you extend the ceasefire or will you start attacks again? Maybe I won't extend it, but the blockade is going to remain. But maybe I won't extend it. So you have a blockade, and unfortunately we'll have to start dropping bombs again. Thank you very much, everybody. Thank you. I think it's going to happen. Diketahui Selat Hormuz merupakan jalur pelayaran vital di dunia yang dilalui sekitar 20% perdagangan minyak dunia.
Ketegangan di Timur Tengah dapat memicu krisis energi dan kenaikan harga minyak global. Ya, untuk mengetahui bagaimana dampak penutupan kembali Selat Hormuz ini, kami telah terhubung dengan dosen hubungan internasional Binus University, ada Mbak Tia Mariatul Kiptiah. Assalamualaikum, selamat siang Mbak Tia, apa kabar? Waalaikumsalam, selamat siang Mbak Safa, Alhamdulillah kabar baik. Baik, Mbak Tia, ini Iran kembali menutup Selat Hormuz karena Amerika Serikat terus melanjutkan blokadenya di Selat Hormuz. Apa dampak dari penutupan kembali Selat Hormuz ini? Ya, mohon maaf sebelumnya karena saya sedang dalam perjalanan agak bergoyang-goyang. Tidak apa-apa ya Mbak Safa? Ya, silakan ya, Mbak Tia. Ini sudah diprediksi sebetulnya bahwa Iran akan memberikan respon dengan memainkan Selat Hormuz ini. Karena setiap kali ada decision yang dilakukan oleh Presiden Trump, itu pasti Iran akan memblokade Selat Hormuz. Kalau saya bilang kemarin ya di salah satu media, ini akan terjadi buka tutup gitu ya Selat Hormuz, dan memang kejadian hari ini ditutup kembali. Karena merupakan respon dari blokade Amerika Serikat di perairan Iran. Jadi kan Iran membuka Selat Hormuz itu adalah merupakan feedback atau respon terhadap ceasefire antara Israel dengan Lebanon, karena Lebanon itu kan masuk ke dalam perundingan Amerika Serikat dan Iran begitu ya. Kemudian ketika Selat Hormuz dibuka dan Trump juga sempat mengucapkan terima kasih, tapi tidak diiringi dengan pencabutan blokade atas perairan Iran, terutama pelabuhan Iran gitu ya. Ditutup kembali karena memang Iran menginginkan ketika poin-poin daripada perundingan itu dilakukan, maka Iran akan membuka Selat Hormuz. Jadi Selat Hormuz dibuka juga kemarin, Mbak Safa, itu merupakan respon dari ceasefire Lebanon begitu ya. Tapi ketika Laut Iran diblokade, dilakukan kembali decision oleh Presiden Trump, maka Hormuz akan kembali ditutup. Ini bukan persoalan blokade laut saja. Mungkin ke depan ketika Trump membuat ulah lagi, Hormuz ditutup lagi. Tapi ketika Trump melonggarkan decisionnya atau keputusannya di antara perundingan itu, Iran akan buka kembali. Terus saja seperti itu, Mbak Safa. Dan yang lebih menakutkan lagi, bukan hanya ancaman tentang serangan Amerika Serikat terhadap Iran yang lebih keras. Dikhawatirkan ini justru akan konflik ini meluas bukan hanya di kawasan Timur Tengah, tapi juga akan mengarah kepada Indo-Pasifik. Karena terbaru update, Mbak Safa, itu dinyatakan bahwa Amerika Serikat akan mengontrol Selat Malaka. Ini bahaya sekali. Karena Selat Malaka itu kan di bawah negara-negara Indo-Pasifik yang terlibat di dalam Selat Malaka itu, yang menggunakan jalur Selat Malaka itu adalah Asia Tenggara, termasuk kita, kemudian Asia Timur, Cina, Jepang, Korea Selatan, begitu ya. Kemudian Asia Selatan juga masuk, begitu ya, India dan Pakistan dan teman-temannya. Kemudian ada sebagian di pantai barat Amerika Serikat, yaitu Kanada. Kemudian Selandia Baru dan Australia juga masuk. Dan yang esensi dari Selat Malaka itu adalah jalur perdagangan yang dilakukan beberapa kapal, terutama yang akan memberikan efek itu adalah Asia Timur dan Asia Selatan. Ini akan dampaknya besar sekali. Dan juga termasuk ke Asia Tenggara. Nah, sementara Selat Malaka itu ada di area teritori Indonesia, Singapura, dan Malaysia, begitu ya. Jadi memang yang memanage Selat Malaka itu 3 negara ini. Jadi di Malaysia itu adalah area di area timur, begitu ya, di Laut Timur. Sementara di Indonesia adalah area di sebagian Sumatera. Dan kita yang paling dominan dalam Selat Malaka ini. Maka ketika kita memiliki bilateral yang cukup bagus dengan Amerika Serikat, dan Amerika Serikat berencana mengontrol Selat Malaka karena diprediksi oleh Amerika Serikat kapal-kapal tanker Iran ini melakukan penjualan minyak ilegal melalui Selat Malaka. Nah ini yang dikhawatirkan, bahwa konflik ini tidak hanya sebatas di area Timur Tengah, tidak hanya melibatkan Gulf countries, tapi khawatirnya Trump ini memberikan atau merealisasikan keinginannya untuk mengontrol Selat Malaka karena dicurigai kapal-kapal tanker Iran itu penjualan minyak melalui jalur Selat Malaka ini. Jadi Selat Malaka ini cukup esensi juga, Mbak Safa. Nah itu justru yang menjadi kekhawatiran saya, karena ternyata statement ini sudah keluar di berbagai international news. Kalau ini sampai direalisasikan, maka konflik ini akan semakin meluas begitu. Baik Mbak Tia dan pemirsa, kita tahan dulu sejenak. Kita akan simak informasi berikut ini. Ya pemirsa, Kementerian Luar Negeri RI menindaklanjuti respon positif pemerintah Iran dalam upaya membebaskan 2 kapal tanker Pertamina yang masih tertahan di Selat Hormuz akibat perang antara Amerika Serikat Israel dengan Iran.
Ya, Kamis kemarin juru bicara Kementerian Luar Negeri RI Fard Nabil mengatakan tindak lanjut tersebut dilakukan dengan memantau kondisi kedua kapal Pertamina serta memastikan kesiapan teknis agar kedua kapal itu dapat berlayar dengan lancar begitu mendapat lampu hijau. Kesiapan teknis yang dimaksud antara lain meliputi kesiapan kru serta asuransi pelayaran. Nabil pun juga menjelaskan Indonesia terus menegaskan pentingnya Selat Hormuz sebagai kawasan aman, terbuka, dan dapat dilalui oleh pelayaran internasional sesuai ketentuan hukum internasional. Indonesia juga menolak segala bentuk ancaman terhadap kapal niaga dan menegaskan keselamatan pelaut jadi prioritas semua pihak. Indonesia terus menegaskan bahwa penting menjaga bahwa selat ini aman, terbuka, dan dapat dilalui oleh pelayaran internasional sesuai dengan ketentuan dan hukum internasional. Dan dalam hal ini kita juga menolak segala bentuk ancaman terhadap kapal niaga dan menekankan bahwa keselamatan pelaut itu harus menjadi prioritas yang utama. Selain itu, kita juga Kementerian Luar Negeri terus berkoordinasi secara intensif dengan seluruh pihak, termasuk Angkatan Bersenjata Iran dan Kementerian Luar Negeri Iran, untuk menindaklanjuti sinyal positif yang telah disampaikan pemerintah Iran pada pertengahan Maret lalu, khususnya bagi kapal Pertamina, dan kita akan terus memantau dan memastikan kesiapan teknis, termasuk kesiapan kru, asuransi, dan sebagainya, agar kedua kapal tersebut dapat. Ya, pemirsa, BBM non-subsidi jenis Pertamax Turbo, Dex Lite, dan Pertamina Dex resmi naik mulai 18 April. Sementara itu untuk Pertamax Green hingga BBM bersubsidi masih tetap di harga lama. Bahan bakar minyak non-subsidi resmi naik mulai Sabtu 18 April 2026. Terkait hal tersebut terdapat penyesuaian harga BBM di SPBU Pertamina. Pertamax Turbo dari harga Rp13.100 naik menjadi Rp19.850 per liter. Dex Lite dari harga Rp14.200 naik menjadi Rp24.150 per liter. Pertamina Dex dari harga Rp14.500 naik menjadi Rp24.450 per liter. Lalu Pertamax tetap di harga Rp12.300 per liter. Pertamax Green tetap di harga Rp12.900 per liter. Pertalite tetap di harga Rp10.000 per liter. Dan biosolar tetap di harga Rp6.800 per liter. Diketahui harga BBM non-subsidi sebelumnya tidak mengalami perubahan harga sejak 1 Maret hingga 17 April 2026. Harga stagnan di tengah tren harga minyak dunia meningkat imbas perang di kawasan Timur Tengah.